Dhansiri constituency ang kanglongta APHLC asung kapang tang ponji aphan lapen aprang ki ponthuji aphan APHLC Central Committee atumpen Dhansiri APHLC aro kapachari ponji aphan Mohonsing Tokbi aphan si Meiphu pu pekpondo lapen matijong ni phai hiniar ni upper Hapjan APHLC atumpen Horichan tisorong along Dhansiri APHLC Meiphu kimi Mohonsing Tokbi aphan archusi 6 settle puthak chirok to mai kipi upon berta nangle Dhansiri constituency APHLC aro Meiphu kimi aphan karcho amelong aluhi aman pen APHLC Central Committee Meiphu jai kathar Dhansiri APHLC Meiphu kimi Mohonsing Tokbi dun Meiphu jirsong rongpi kongchun bang Martin rongphar APHLC Women Wing pen sangpi itina timongpi sangpi kalyani tisupi organizing secretary Lomit hojaisa sangpi urmila marak lapen pinang an APHLC aphan ki kroyara ditum chitonglo Dhansiri APHLC Meiphu kimi Mohonsing Tokbi aphan upper Hapjan Horichan tisorong along karcho pon amai mesen pen pachun thekapot ningarong lopusi APHLC Central Committee Meiphu jai kathar pen ningje Sheikh Sidhu long live, Jai Kathar long live, Jai Kathar long live. Atum la CC committee president aphan ka welcome ji ka welcome a meeting si dak dolo MS Tokbi alangli CC committee president lo alangli phan ka welcome lo lapen ke ladak 19 number 19 Horichan iso arong lake upper Hapjan polling station along dak bang pharu throk so se polling voters do ladak si nitum pini meeting dolo lapen ke ladak bang ke kapachini akam awareness aphan lapen ke la mopen gipu itu la CC committee president aphan karcho aphan si dak dolo la si dak bang ke meeting pen meeting mesen lo pini dak meeting aprang e dode pin lang APHLC tum la dak rong che dap bang ke pining dolo pen muni tawang tum ning arong alap 19 Dhansiri constituency Meiphu itu welcome kuri laso karcho arnilo lasi gilifansi an archo lo pini pengedak meeting ta pu mesen pen juner lo choro lo rat panta idam tang da ko ane election uta nang chirap nang chito dun lo ning sampik lo non gewan je election ta 19 Dhansiri arat nang chirap nang chito un pu pusi ning thepar lo la pen non gewan ji MP election ta rat phansi nili ning ke thelo anso se nang chirap pu pusi kadom kela son lo mane Nagaland pen Karbiang long border long mane Kamandu training center Kimpo pusi ni tu marjulong lo Dhansiri arat tu la arjulong pen ni tu langdam lo spor long sita hala banduri long ke kim ke si banduri pen 2 kilometer afinang chiru si tikim ji pusi hadak non lang bine dim ta thik bom pitun thekang lo lasi laso jitu Kamandu training center laso ki bi bange mepig lo Karbiang long aborda ta intangring ko monon phi ta elitum hoy adui kacharbo bangga wedat ko sini tu mun hello sita laso training center bange borda long sibidangi itu Karbiang long Nagaland borda long sibinang ko lapen ke laso itu training center bandri wal bange lake bandri kengkeng si laso wal ke dopo lasi bandri bange thirklong ko lasi ni tum ninghang ni tum nanti Dhansiri arat lapen ke Karbiang long arat tan lason se ninghang athe adoi hoy bangke thirklong nangji momota non alofso matha woi kam kali lasi neli la authority tumhan chuning riji council authority lapen Assam government itu administration tumhan neli chuning ring tum aso puthak aso ting si border long si aso Kamandu training center
kim po pusi chuning ril